Okushabira abeegi aba kwebembeirwe Bwanamukuru wa Rwentunda Parish kandi ashabire abeegi okureka kushiisha obwire kureka bateho omutima omu kushoma. Make our prayer through Christ our Lord. Avoid last minute struggle. Senior sixes, for example, you still have a chance. Be settled, revise your notes. Bakuru b'eishomero rya Itendero Secondary School, Sheema, baahamiza abazaire ngu ogwabo bagukozire kurungi kandi baahabura n'abeegi. Tugizire ow'okubara, twagira n'owa chemistry na biology then tukagira n'ayaizire ari general kubanga we ni team leader omu kumakinga so akatakoringa omu subjects zoona. So ekyo ekyo kiriyo nikituha assurance ngu abeegi baitu tubapreparingire gye to excel. Otakaremesa omwana kushoma ekizibu kyaba kiri sente ahabw'okuba eri ishomero rikatandikwaho kuhwera abazaire boona abatakukora ki abatakwebaasa. Only to tell you but like us as candidates of senior 4 class we are already prepared to make a very big talent in Itendero Secondary. Then the other, I'm encouraging the rest of the colleague students, please give them a conducive environment. Don't inconvenience them. Teachers, don't harass the candidates, even when someone is late. Please. Abeegi ba siniya ya kana nibaija kutandika ebibuuzo byabo eizooba rya nyencakare okwetooroora eihanga ryona. Gashakwa Michael atwakiire.